Kapı açılıyor. Merhabalar. Nasılsınız? Teşekkürler siz. Sağ olun. Torun almaya gidiyorum. Kreşte gidiyorum. Şimdi tam bir saat bir. Harika. Hava güzelleşti maşallah. Mükemmel. Evet, çok güzel bir hava. Evet. Bence bitti artık soğuk Bitti. ya. Buradan demiştir. Hani bana aklınızda olsun, ben saç makyajına gidiyorum demiştir. Teşekkür ederiz. Eyvallah. Çekeriz.